Przyjechałam do Topanga State Park na East Topanga Fire Road. Dzisiaj jest wtorek, jest mój spring break. Jechałam jakoś 40 minut. Zabieram ze sobą. Mam saszetkę hikingową. Wezmę to, żeby coś ponagrywać. Chyba wody. Nie wiem, czy chcę to nieść ze sobą. To już muszę zdjąć. Tak mnie jakoś wzięło na hajki i na przebywanie w naturze. Ja szczerze uwielbiam sama chodzić na tego typu hajki, sama, bez słuchawek i po prostu jest to jakaś forma medytacji. Oh yeah. Mam tutaj Discovery. Uwaga, wpisałam się. Jeżeli ktoś tutaj kiedykolwiek będzie, to możecie poszukać i wysłać mi zdjęcie. Coraz lepiej widać ocean, a tam za chmurkami jest Catalina Island. Catalina Island i wydaje mi się, że chcę zaplanować i pojechać tam się promem. To jest wyspa z miasteczkiem i jest bardziej spokojnie. To, że widać palmy z takiej odległości, to jest niesamowite. Uznałam, że przy okazji się poopalam i poopowiadam wam historyjki. Jak byłam mała, to bardzo często jeździliśmy w góry, ponieważ mieszkałam na Śląsku i moja mama bardzo lubi chodzić po górach. I jeżeli chodzi o moją miłość do natury i takiego spokoju i gór i morze, oceanu, cokolwiek związane z naturą, to myślę, że to zawdzięczam bardzo mojej mamie i tym, w jaki sposób byłam wychowana, że moja mama zawsze stawiała naturę na pierwszym miejscu, czy wyjście na zewnątrz, zamiast siedzieć w domu, ale też wiem, że podziwianie natury i my jako ludzie dobrze się czujemy w naturze i co jest takie w tym piękne i uniwersalne, że gdziekolwiek nie jesteś, masz raczej dostęp do natury, nawet jak jesteś w dużym mieście, to możesz pojechać, udać się do natury, do jakiegoś parku, do lasu, da się wyjechać. Jedno takie miejsce, które mi się marzy, jeżeli chodzi o zobaczenie i tak w głowie zawsze marzyłam, żeby jechać do Los Angeles, tutaj wiecie, praca, szybkie życie i tak dalej, a później się wyprowadzić i założyć swoją rodzinę na Hawajach i pojawiło się to prawdopodobnie przez social media, przez to, że Jay Alvarez był pierwszym influencerem. Prawdopodobnie to jest takie kolejne jakieś marzenie czy wyobrażenie, które ja muszę sobie sprawdzić. Wydaje mi się, że Hawaje i ta natura chciałabym bardzo zobaczyć. Możecie mi dać znać, czy wy macie jakieś takie miejsca, które są, że chcielibyście zobaczyć, że ciągnie was tam, bo wydaje mi się, że u mnie Los Angeles i Hawaje, a na przykład u mojej siostry jest to Szwajcaria czy Włochy, zupełnie inaczej, więc jestem ciekawa, dajcie mi znać.
mogę wam powiedzieć, byłam w tej restauracji, czy to się nazywa diner i było mega fajnie i w ogóle super widok i jedzenie przepyszne. Zamówiłam sobie tosta z wędzonym łososiem, ze serkiem i capers, koperek z cytryną, tak mega przepyszne to było. Uwaga, zrobiłam przepiękną sałatkę. Jarmuż, szpinak z tahini, z cytryną, balsamico, do tego grillowana piecz z kurczaka z rozmarynem, czosnkiem, sól, pieprz, grzanki z chleba tego sezamowego na maśle i na oliwie, czerwona cebula, migdały, balsamico. That's my idea of fun. Właśnie jadę na mój pierwszy flan filmowy od mojego znajomego z Polski jako AC i zobaczymy, czy będę pomocna, czy będę użyteczna o 13. I znajomy mi powiedział, że mogę być tyle, ile chcę. Pierwszy plan filmowy, taki, wiecie, mega profesjonalny. Jestem mega ciekawa. Mam nadzieję, że będę pomocna. W szkole jakby uczę się różnych jakby stwierdzeń i takich terminów, wiecie, profesjonalnych, których się używa na secie, ale jeszcze nie mam tego jakby opanowanego, więc zobaczymy w praktyce. Myślę, że fajnie, że będę miała okazję sprawdzić się i zobaczyć też, jak się czuję na secie i może co mi się podoba, co nie. Chcę ogólnie poobserwować, jak ludzie pracują, jak ja pracuję, jak się czuję, czy będzie mnie to, wiecie, tak jarać, pasjonować, nagrywanie i tak dalej, czy może po prostu chcę zobaczyć, jak się będę czuła. Jestem w ogóle mega ciekawa, jak to będzie wyglądało od takiej, wiecie, technicznej czysto strony i z aktorami i tak dalej, więc mega. Dzisiaj jest sobota, jest piękny dzień i ponagrywam wam, jeżeli będę mogła, ponagrywam wam różne rzeczy, jak to wygląda od kulis.
dobry, jest niedziela, 19. Idę się spotkać z moją kochaną Luizą, którą kocham i uwielbiam. Jest to jedna z osób, które zmieniły tak bardzo i dodały do mojego życia. Ma tak niesamowitą energię, jest po prostu niesamowitą osobą. Jadę właśnie się z nią spotkać na kolację. Luiza za niedługo wraca z powrotem do Australii. Wydaje mi się, że jest niecały rok w LA. Ona bardzo ciężko znosi Los Angeles i nie dziwię się, więc przeprowadza się z powrotem do Australii na 6 miesięcy i później planuje tutaj wrócić. Wczoraj na tym secie było tak fajnie, była tak super ekipa. 24 osoby pracowały i tak wszystko było profesjonalne. Ja zostałam do godziny 20 od 13, a oni nagrywali jeszcze w nocy do 2 w nocy. Ja byłam production assistant, czyli pomagałam, chodziłam po aktorów. W ogóle aktorzy mega super i mega profesjonalnie, jakby, nie wiem, jestem mega zajarana to, jak to wszystko wyglądało. Mogłam sobie pooglądać, wiecie, różne osoby w różnych rolach, jak jest na przykład producent, reżyser, gaffer, jakby wszystkie te osoby były, tak samo jak w szkole, wiecie, uczymy się i trenujemy, ćwiczymy na te role. Fajne mega doświadczenie. Jestem ciekawa zobaczyć w ogóle efekt końcowy tych nagrywek, więc to była moja spring break, która się kończy we wtorek, bo jutro jest poniedziałek, a we wtorek idę pierwszy raz do szkoły. Mam taki mega spokojny dzień. W tym tygodniu się tak średnio czułam, muszę powiedzieć. Nie wiem, czy nawet, wiecie, za dużo nagrywałam. Czułam się mega średnio, taka odłączona trochę od ludzi tutaj. Nie umiałam się dogadać z różnymi osobami i czułam się taka obca. Nie wiem, jak to powiedzieć. Jakby nie rezonowałam z nikim i jest to całkiem trudne, ale wiem, że jest to całkiem normalne, bo zdarzyło mi się już to kiedyś. Czasami tak jest, że przez jakiś brak komunikacji albo, no nie wiem, po prostu życie się oddalamy jakoś od osób, nie jesteśmy na tych samych falach, nie czujemy się za bardzo. Ale też okej, widzę właśnie, że jak przechodzę przez jakieś różne rzeczy, to nie lubię rozmawiać ani dzielić się do kamery, bo sama nie wiem, jakby co się dzieje, czyli najczęściej są to jakieś nieprzyjemne uczucia i myślę, że jak je powiem na głos, to one się staną rzeczywistością, a nie chcę, bo tak bardzo staram się być szczęśliwa, co jest też kolejna pułapka, którą trzeba odpuszczać, żeby nie dążyć do tego szczęścia, nawet wiecie, w swojej głowie, nie tylko w życiu, czynami, co się robi, jak się żyje. Może jak mi się poszczęści, to będę się czuła jakoś szczęśliwie dzisiaj, a nie kontrolą starać się być, więc to jest kolejna rzecz. Więc tak, jadę do Luizy, na pewno się wygadamy, będę dużo gadała z Luizą, bo zawsze o tym rozmawiamy. What's a movie with no ending? Or a horse without its wheels? Jesteśmy w Eco Park, dziewczyny robią zdjęcia. Jesteśmy w parku. Wiosna w pełni. Prawie lato. Nie mogę usiąść, bo mam białe spodnie. If you don't want to hear them, Here I go. Uh-oh. what's a dance for?